Shalom. 16 Oktober 2022 dengan judul renungan Tetaplah sibuk, jangan bergosip. Lagi pula dengan keluar masuk rumah orang, mereka membiasakan diri bermalas-malas dan bukan hanya bermalas-malas saja, tetapi juga meleter dan mencampuri soal orang lain dan mengatakan hal-hal yang tidak pantas. 1 Timotius 5 ayat 13. Ada satu lagi pepatah yang berbunyi, minda yang bermalas-malas ialah bengkel iblis. Paulus menunjukkan perkara yang sama kepada pastor muda Timotius. Mereka yang bermalas-malas di gereja pergi dari rumah ke rumah, bukan untuk menyebarkan firman Tuhan, tetapi untuk meleter dan mencampuri soal orang lain dan menyatakan hal-hal yang tidak pantas. Jika manusia tidak sibuk, mereka cenderung untuk mencampuri urusan orang lain. Apakah maksudnya? Orang-orang yang suka menjaga tepi kain orang ialah orang-orang yang mengambil peduli akan urusan orang lain, kecuali urusan mereka sendiri. Walaupun terdapat banyak perkara yang harus diperbaiki dalam hidup mereka sendiri, namun mereka berusaha untuk memperbetulkan orang lain yang secara realitinya memerlukan kurang pekerjaan pembaikan berbanding dengan diri mereka. Apakah yang diberitahu oleh Yesus kepada kita dalam khotbah di atas bukit? Mengapakah engkau melihat selumbar di mata saudaramu, sedangkan balok di dalam matamu tidak engkau ketahui? Bagaimanakah engkau dapat berkata kepada saudaramu, biarlah aku mengeluarkan selumbar itu dari matamu, padahal ada balok di dalam matamu? Hai orang munafik, keluarkanlah dulu balok dari matamu, maka engkau akan melihat dengan jelas untuk mengeluarkan selumbar itu dari mata saudaramu. Matius pasal 7 ayat 3 hingga 5. Apabila orang yang bermalas-malas datang kepada kita dengan cerita-cerita dongeng mereka, kita harus bertindak balas terhadap mereka seperti yang dilakukan Nehemia ketika membina tembok di sekeliling Yerusalem. Aku tengah melakukan suatu pekerjaan yang besar. Aku tidak bisa datang. Untuk apa pekerjaan ini terhenti? Oleh sebab aku meninggalkannya dan pergi kepada kamu. Nehemia 6 ayat 3. Marilah kita memimpin melalui teladan kita. Apabila orang lain terlibat dalam pemikiran kritis dan memikirkan hal-hal yang kritikal, marilah kita tunjukkan dengan semangat kita bahwa suatu pekerjaan yang hebat harus dilakukan untuk semua mereka yang mempunyai iman kepada Tuhan Jurubena. Dia akan membina gerejanya walaupun dengan para pembina yang kurang sempurna. Marilah kita bina bersama-sama dengannya. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas renungan pada hari ini, dan biarlah renungan ini terus menguatkan lagi keimanan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.